Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиги Ирэ-хоро диэн сырдат подкаст иһинэн тахсар рубрикабытын хаҕалыыбыт. Бүгүн биһиги арыый ураты форматтаах подкастпытын ыытан эрэбит. Өскөтүн урукку биэриилэрбитигэр биһиги ыалдьыты хоско олорон иккиэн эрэ атах тэпсэн олорон кэпсэтэр сэһэргэһэр эбит буоллахпытына, бүгүн биһиги Онон форматы лайв подкаст диэни туһанан көрөөрү гынныбыт. Ол курдук бүгүн биһиги ыалдьыттаахпыт, көрөөччүлэрдээхпит, биһиги хаҥабыт уһуллар уонна өссө биһиги бу мөссүөммүтү кэпсэтиибитин камералар эмиэ хатыыллар. Инньэ гынан бу кэпсэтиибит биһиги подкаст бүтэрэн өҥө буолбакка университет YouTube ханаалыгар эмиэ тахса, киэҥ эйгэҕэ дьон эһэргэҕэ тиийиэхтээх. Онон оттон биһиги кэпсэтиибит истиҥ уонна иһирэх буолуу уонна ахсыыгыт баҕалаах буоллаххытына кэпсэтиигэ кыттыаххытын сөбүн биллэрэбит. Сөп? Онон бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппыт Семен Егорович Луканси эһиги истэн билэр, кини айар үлэтин кытта билсибит дьон буолуоххутун сөп. Бу Семен бүк быйылгыттан, быйыл үөрэх дьылыттан Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университекка дассыанынан үлэлиир. Кинилэр хаапыдырата култуура уонна folklор хаапыдырата. Бу хаапыдыра Хотугу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын үөрэтэр кыһа иһинэн бэйэтин үлэтин хамнаһын ыытар. Хаапыдыра сэбиэдиссэйэ Ньургун Вячеславович Афанасьев. Ньургун Вячеславовичка биһиги ыалдьыппытын билиһиннэрэригэр тылы биэрэбит. Баһаалыста, Ньургун Вячеславович. Үтүө күнүнэн күндү оҕолор, уһуйааччылар уонна ыалдьыттар. Бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппыт биһиги кафедрабыт доцена Семен Егорович Никифоров Луганси. Кини айар үлэтэ бу биһиги республикабыт, ону тэҥэ айар санаах норуоттар культураларыгар, олохторугар-дьаһахтарыгар аналлаах үлэлэрин отто бары бу холобура художественное училище студеннара манна бааргыт, ону тэҥэ биһиги кафедрабыт иһинэн баар народно-художественная культура, магистратура уонна бакалавр студеннара холобура кинини билэҕит, ону тэҥэ бу социокультурное проектирование сала студеннара эмиэ холобура кинини бэккэ диэҥҥит билэҕит. Биһиги оттон бу сылтан ити Игорь эппитин курдук Семен Егоровиһы көрдөһөммүт холобура биһи кафедрабытыгар доцент быһыытынан холобура үлэҕэ ыламмыт үлэлэтэ сылдьабыт. Кини оттон Бу иннигэр республикаҕа ону тэҥэ Россияҕа художник эрэ быһыытынан биллэр буоллаҕына, холобура быйылгыттан кини исследователь уонна преподаватель быһыытынан холобура киэҥ таһымнаахтык холобура үлэлии-хамсыы сылдьар, ону тэҥэ кафедра аатыттан уонна биһиги Хотугу-Илиҥҥи норуоттар тылларын үөрэтэр институт аатыттан эн айар үлэҕэр өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт бу соторутааҕыта Ылбыт кыайыыгынан биһиги университет эмиэ үллэстэбит уонна отто кытаанах доруобуйаны баҕаран тураммыт бу биһиги барыбыт аатыттан холобура эбэкки дьөрбөт. Махтал аха. Юрий Вячеславовичка махтанабын. Оннуттан ыалдьыппытын кытта илэ-хоро кэпсэтэн барабыт. Биһиги рубрикабыт аата илэ-хоро диэн, ол аата биһиги улаханнык улахан бэлэмэ суох, манна бэлэмнэммит ыйытыылар суохтар, мин анал үөрэхтээх хормалыыс буолбатахпын, он ааһан өссө биирдэ санатан эрэ этэбит, эһиги өскөтүн бу истээччилэр ыйытыылаах буоллаххытына, кэпсэтии хайа баҕарар түгэнигэр илиигитин көтөҕөҥҥүт кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп. Сөп онон мин кэпсэтиибитин бу курдук ыйытыктан аҕалыахпын баҕарабын. Оттон хайа баар кэпсэтии бэйэни билиһиннэрииттэн, ити эйигин билигин эн ким буоларгын эттилэр, онтон эн бэйэҥ хантан төрүттээх уонна туох Хилистээх мутуктаах киһигиний? Мин буллаҕына үтүө күнүнэн бастатан туран көрөөччүлэр. Мин буллаҕына туохха Амма улууһугар төрөөбүтүм, Өнньүс нэһилиэгэр Амма Наахара диэн Амма Наахара орто оскуолатын үчүгэйдик үөрэнэ бүтэрбитим. Онтон буллаҕына ойуур дьүһүннүүр Дьокуускайда ойуур дьүһүннүүр Романов аатынан училищеҕа үөрэххэ киирбитим. Онно 5 сыл үөрэнэн, ол хаана биһиги 5 сыл үөрэнэр этибит худуоһунньуктар. Билигин түөрт, по-моему, 3 сылда. Онтон буллаҕына ол училищены бүтэрэммин туйгуннук бүтэрэммин Москваҕа үөрэххэ туттарсан киирдэҕим дьэ. Москва ханнык университекка институкка? Москваҕа буллаҕына Суриков аатынан институкка биллэр. Бу аан дойдуга хаамай бастыҥ диэтэхпинэ сыыспатым буолуо, тоҕо диэтэххинэ биһиги институппут, бу Суриков аатынан институт академическай аан дойду үрдүнэн академическай бу классическай искусствоны тута сылдьар да институт буолар. Оннук курдук таһымнаах Репин атынан институт, академия Санкт-Петербурга, онно Москваҕа бу Суриков атынан институт буолар. Бу икки институт сүрүннээн бу классическое искусствоны, онно академическое искусствоны, такой фундаментальное искусствоны үөрэтэр, сайыннарар, онно оннук художниктары иитэн таһаарар институттар буолаллар. Биһиги бары оттон оҕо ааспытыттан төрүттээхпит диэн этии баар дии. Мы все родом из детства диэн курдук. Онон бу эн оҕо эрдэххинэ оскуола үөннэр сылдьар эрдэххэ бу ойуулуур, ойуулуур дьүһүннүүр искусствоҕа сыстыгаһын биллэр этэ дуо? Бастатан туран, аны ити чаастык ыйытыллар вопрос. Урут булаҕына мин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьабын олох уруһуйдаабат этим. Уруһуйдурбун сөбүлээбэт этим. Олох кыра эрдэхпиттэн, оҕо эрдэхпиттэн быраас буолуохпун баҕарар этим. Хирург буолуохпун баҕарар этим, медицинаны үрдээҕин тиһиргир этим, үрдээҕин үөнү-көйүүрү, айылҕаны үөрэтэн хайыыр этим, үөрэтэн онтон быраас буолуохпун баҕарар этим. Аны буоллаҕына дьиэбэр туохтаах лабораториялаах этим. Аны хата дьонум били үрдээҕин миигин постоянно поддержкалыыллар, хаһан даҕаны миигин боппоттор. Ол иһин мин били хоспор маннык домашняя лаборатория диэн баар этэ. Онно уллаҕына ну туохтары били кутуйахтары тутаммын, хайааччыбын, переруйдааччыбын, игин үөрэтээччибин. Онтон ити бэһис кылаастан тохсус кылааска дылы. Тохсус кылааһы бүтэрэн бараммын биһи дьоммунаан, аймахтарбытынаан күһүн моонньоҕонну бардыбыт. Амма үөһэ, үрүйэһэ Амма, Амгинские столбы, Өнтө хайалара диэн баҕар истибикки була үрдээх кэрэ кырыһылай мистилэр. Онно 92 километр үөһэ өрө бардаххына, Алдан диэки бардаххына, Суруктаах хайалар диэн бааллар, петроглифтар. Ол петроглифтарга онно тиийэн баран миэхэ көрдөрдүлэр бу хэмэн бу маннык урукку былыргы дьоннор уруһуйдара игин диэн бу кинилэр тааска уоханан уруһуйдаан хааларбыттарын Ону мин көрөн бараммын хайдах эрэ сүрдээҕин испэр туох эрэ турукка киирдим быһыылаах, онно буоллаҕына сүрдээҕин испэр маннык соһуйдум. Хайдах бу тыһыынчанан сыллар устун маннык дьон хааларбыт үлэлэрэ, уруһуйдара, суруктара-бичиктэрэ хаалбытый, онно буоллаҕына биһиэх баччааҥҥа дылы турар, ону көрөбүт диэн. Ол маннык өйбөр маннык тугум эрэ хайаабыт дии саныыбын. Ол буоллаҕына толчок, нууччалыыта эттэххинэ толчок биэрбит быһыылаах эбит. Onun кэнниттэн ол манньоҕуннаан иин кэлэн баран күһүн уже онус кылааска кирэрбитигэр туох арыллыбыта. Уһуйаан диэн кружок арыллыбыта. Уһуйаан диэн устудия. Онно буллаҕына мин бастакы учууталым Алексеева Айталина Ивановна диэн үрдээх үчүгэй билигин буллаҕына Дьокуускайга эмиэ оҕо тугугар дьиэтигэр оҕо айар үлэтин дьиэтигэр үлэлии сылдьар. таһаарыылаахтык. Кинини миигин бу студияҕа ылан живописка уһуйан кэлэн барбыта. Ол кэнниттэн мин быраас баҕабын ханна эрэ быраҕан кэбиспитим уонна худуоһунньук буолуохпун баҕарбытым. Онон кини ыллаҕына Айталина Ивановна билиҥҥээҥҥэ дылы үрдээн махтанабын. Тоҕо диэтэххинэ кини миигин кырдьык искусство алыптаах тугар эйгэтигэр диэбиккэ дылы хайаабыта, билиһиннэрбитэ уонна улаҕана бу искусствоны таптыырга, искусствоны көр сөптөөхтүк көрөргө уонна бу искусство историятын билэргэ үөрэппитэ. Онно биһиги арааһынай били туох да улахан программа иҥин суох буоллаҕа онно биһи туойунан лепи гынар этибит, копиялыыр, уруһуйдуур этибит, онтон элбэх үрдээх элбэх арааһынай туох ньыманан оҥорор этибит. Онно мин живопиһи таламмын живописка үлэлээн халаатаҕым дии. Онтон оннук быраас диэн мин ону бартын лаборатория диэн бартын хайааммын оскуолаҕа эн туттарбытым хорох били туох эн хакаастааччыбыт микроскоп эн хакаастаан диэбит курдук онно кинигэ эгин боҕото этэ баар этэ онно уллаҕаны били тетям бэйэтин химияны химия учуутала этэ ол хаҕана ону улла киниттэн кинигэ тыла хайаан үйүн уларсан игин постоянно оннук опыт оҥорор этим онтон ол оннук хайаан хаалбыта Итин чүй бай ханаан эттиҥ ди билигин холобура киһи үүнэн хайдан тахсарыгар хайа эрэ кэм хабыдыаллыан сөп эбэтэр хайа эрэ чуолкай киһи хабыдыаллыан сөп онааһынан өссө кэм анал анал хирдэр хабыдыаллыахтарын сөп диэтиҥ дии петроглифтар эн оччо өйдөөбүтүҥ да эбэтэр кэлин ханаатахха кинилэр туора дьиэгин оҥорбут курдуктар олох кэлин кэлин ону санаабытым кэлин ити училищены бүтэрэн игин бараммын Москваҕа көһөн көһөн тиийэн үөрэххин туттарсан бараммын биирдэ ону хайдах эрэ ханаан кэлбитим өйдөөн кэлбитим ол иннэ буоллаҕына хайын өрүү ол сиргэ барар этим. Били училищеҕа киирэн бараммын хайын аайы пленэргэ барар буоллаҕым дии. Ол сиргэ туох место силы диэби курдук нууччалыы эттэххэ да, онно бараммын мин энергия ылабын, онно бараммын үлэлиибин, палатканан уонча хонук сытан эрэ уруһуйдуубун. Үрдээх элбэх мүччүргэннээх ырыалар буолбуттара, онно били оҕотоҕун ол хаҕана туризм иһин диэн Амма диэки улаханнык хайдыбатах этэ. Билигин үрдээх элбэх онно киирии тахсыы, били сплав сплав буот буоттан буот Амма диэки аха анны били сплавынан деген били үрдээн сылдьаллар үөһэ алдантан Ол хаҕана биир да киһи суох олобура мин олоробун ким даҕаны кэлбэт. Уон күн иһигэр ким даҕаны устан ааспат. Били аны бэйэм бэйэбин кытта кэпсэтэбин. Били хаҥырыаххын баҕараҕын тугу эрэ онтон онтон уон күн буолан баран дьоннор кэлбит кэлэллэр ону улааны кыайан хаҥан таххыбат. Били уон күнү быһа хаҥарбакка ырдаххына оказывается көмүөн олороо барар эбит. Ол иһин бастаан хаҥараргар хайдыгар ыархан бай. Ити биэн хаҥараргар чүбээтик туох диэн этэн ааст. Хэмэн эйигин хайдаара оччоттон эн оҕо эрдэххиттэн эн аатыҥ ити хахалы дьүөрэлээхтик хэмэн дииллэр этэ дуо эбэтэр Семен Хэмэнчик Үксүн Сэмэн дииллэр этэ. Сэмэн. Били дэриэбинэҕэ бааппыт буоламмын үксүн Хэмэн дииллэр этэ. Онтон ол бэйэҥ хайдаара били хаха киһиэринэн айылҕа аһыстаҕаскын эмиэ ахтан аһардын. Ол оҕо эрдэххиттэн баар этэ дуо эбэтэр ити кэлин Хадара кэлин айылҕа сыстыы күүскэ барбыта дуу? Ол онно айылҕа айыын туох угуйбута буолуой? Аты ти эппитим курдук олох кыра оҕо эрдэхпиттэн айылҕаны кытта чугас улааппытым дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ тын туох Бу дэриэбинэҕэ дэриэбинэ кып-кыра дэриэбинэ. Биһи аҕана 506 киһилээх дэриэбинэ. Онно оттон постоянно айылҕаҕа дьарбыахпыт. Ат атынан мэҥэстэн баран ынах көрдүү барабыт, хайыбыт, өтүөлүүбүт. Бу Амма бу Амма өрүс буста турар. Ол иһин постоянно өрүү, конечно, айылҕаҕа сылдьабыт. Окко таххабыт. Ол иһин биллэн турар айылҕа айылҕаны кытта тэҥҥэ бултуубут, күһүн бочугурастыыбыт, туһах иитэбит, иитэбит. Айар куттаах дьон, дьэ айар эйгэ дьоно мэлдьэтэллэр, иэйии куруук баар буолбат. Ону бу айар үлэ тула киирэр эбит буоллахха, ити иһигэр киирэр эбит буоллахха бэйэн иэйиини хантан ылаҕыный уонна бу бэйэтэ эмискэччи кэлэн түһэрдэ эбэтэр били биһиги учуонайдар этэрбитин курдук үлэлээтэххэ киһи иэйини булуон сөп дуо? Онто бу уустук вопрос тоҕо диэтэххинэ бу айар үлэр айар үлэлээх дьоҥҥо иэйии диэн понятие туох эфемернай соҕус иэйии бэйэтэ маннык блин хайыылар дети вдохновение вдохновение везде говорят вдохновение На самом деле бу вдохновение иэйии диэн тыл иэйии диэн туох мин санаабар туох иэйии миэхэ холобур үчүгэй үлэни оҥордохпуна эбэтэр үчүгэй дьону кытта кэпсэттэхпинэ кэлэр да оннук ощущение но били иэйии хаҥа үлэни оҥорорбор маннык бу иэйэн олоробун диэн миэхэ оннук туох состояние суох барыта миэнэ туох курдук туох диэххэ сөбүй бу үлэттэн үлэттэн таххараһа тоҕо диэтэххинэ били иэйиин үлэн бириэмэтигэр киирэр курдук диэн этиэхпин сөп тоҕо биһи худуоһунньуктар үлэбит сүрдээх ыарахан эдьигинэн бастатан туран улахан өй үлэтэ онтон материал хомуйааһына ол материалы барытын холбуоххун наада. Онтон буллаҕына ол материалын барыт холбонон историятын билэн чинчийэн бараҥҥын аны үчүгэй интэриэһинэй образ буолуон баар буолуон наада, формалаах буолуон наада, өҥнөөх буолуон наада, туохтаах освещеннай буолуон наада да ис маннык туора туруктаах буолуон наада. Ол барыта үрдээх улахан маннык үлэттэн тахсар, ол иһин худуоһунньуктар күн аайы үлэлиэхтээхтэр дии саныыбын. Бу Мин хомойуох иһин билигин үгүс однокурсниктары мигин онтон үрдээҕин уонтан тахха үөрэнэн бараннар билигин үксүн үксүн үлэлээбэттэр. Худуоһунньук буолан үксүлэрэ хайабатылар барбатылар художественнай этинэн. Тоҕо диэтэххинэ үрдээх элбэх үлэтин тахар. Күн аайы үлэлиэххин наада, күн аайы били илиин хамсыан наада, харандаас хамсыан наада, киистэҕин тутуоххун наада. Оччоҕуна эрэ бу иэйии диэн туох понятие били этэллэр аппетит приходит во время еды, да, так и вдохновение приходит во время работы. Это вот, вот можно по-русски вот, вот так сказать. Оннук курдук. Эйигин оттон этнокультурнай колориттаах худуоһунньук быһыытынан дьон сэргэ билэр. Онно бу эйигин кытта атын регионнартан, биир курдук республикалартан эмиэ устудьуоннар үөрэммит буолуохтаахтар. Ону бу кинилэргэ бэйэ омугу таарыйар, омук эйгэтигэр, омук култууратыгар сыстар хартыыналар бааллар дуу эбэтэр эйиэх ол хайда үөскээн кэлбит. Онно сыстыах наада эбит, онно оннук этнокультурный спецификаны бу хартыына уруһуйунан үөтиэдиэх наада эбит диэн ханна хаһан үөскээбити уонна ол хайдах күн бүгүн халҕанарый? Оттон мин училищеҕа бүтэрэн эрдэхпинэ бастатан туран 5 сыл үөрэммиппит дии төрдүс сылга буоллаҕына туох малый диплом диэн оҥоробут онтон бэһис сылга уже диплом оҥорбут онон защиталыыбыт Ол хаҕана үһүс курска үөрэнэ сылдьан Афанасий Николаевич Осиповы кытта билсибитим. Биһиги баар-суох бастакы академикпыт, саха сириттэн да биллэр улахан улахан улуу диэтэхпинэ сыспатым буолуо, улуу худуоһунньукпут. Кини кинини кытта мин билсиэхпин баҕарантын билсибитим, билиһиннэрбиттэрэ. Уонна кинини кытта өрүү били маннык хибээскэ баар этибит. Кини тыыннааҕар да. Онно кини эппитэ бу туохха училищены бүтэрдэххинэ эн үчүгэй даннайдаах эбиккин, эн талааннаах оҕо эбиккин, ону эн буллаҕына туохха Москваҕа туттарса барыаххын наада, Суриков институтка барыаххын наада диэн Тоҕой да кини Суриков институтун бүтэрбитэ, академиятын бүтэрбитэ. Онно бу манна бараар диэн хүбэлээбитэ уонна буоллаҕына туох диэбитэ. Бу саха эн ханнык теманы үлэлиэххин баҕараҕын, ханнык темаҕа үлэлиэххин баҕараҕын. Тоҕо диэтэххинэ кини сүрдээх элбэҕи эппитэ. Били бэйэтэ ынырык улахан философ, бөлүһүөк киһи буоларын быһыытынан уонна маастар буоларын быһыытынан били кини киэҥник хаҥылытан этэр. Ону кини эппитэ бу Россия баар, бу буоллаҕына биһиги Саха сирэ баар, бу Саха сирэ многонациональнай, вообще Россия многонациональнай, Саха сирэ эмиэ многонациональнай, биһиги кыра норуоттар үрдээх элбэх туох кыра норуоттар үрдээх элбэхпит. Ону хэмэн буоллаҕына бу эн холобура анара улахан бу Россияҕа таххаргар кыра норуоттары хайаа диэбитэ, кыра норуоттары кытта үлэлэс диэбитэ. Уонна улаҕаныттан биллэн туран хаһаҕын, хаһаҕын тута сылдьаҕын, гынан баран бу тугу бу хака сирин билиһиннэрэргэ да Россия публиканы кытта кыра норуоттары хайыаххын наада, көрдөрүөххүн наада диэбитэ. Ону хайдар ол били өйбөр иҥэн хаалбыт. Уонна кини биһи билэрбит курдук кини оттон айар үлэтигэр өрүүтүн били кыра норуоттарга эмиэ хайыыр да үлэлэһэр этэ, айылҕаны оҥорор, били хотугу айылҕаны оҥорор этэ, хотугу норуоттар олохторун-дьаһахтарын көрдөрөр этэ. Ол иһин буоллаҕына, не диэбитэ буолуо, уонна буоллаҕына кырдьык кини сөпкө эппит. Тоҕо диэтэххинэ мин били Москваҕа көрдөрдөхпүнэ, бу биһи оһуорбутун, бичикпитин, ойуубутун, таҥаспытын-саппытын көрдөхпүнэ сүрдээх улахан киэҥ ну тугу ылар, туох отзыв ылар. Оттон атын регионнар худуоһунньуктара бэйэлэрин тё омуктарын спецификатын төһө дьаһайдьаллар бу ойуулуур дьүһүннүүр искусство нөҥүө? Атын норуоттар дьэ. Россия дуу? Россия иһинээҕи омуктар итиэтэбит. Россия иһинээҕи омуктар... Хакастар, Алтайдар, бүрээттэр бааллар. Оттон национальнай республикалартан самай атын Горнай Алтайдар игин үчүйдүк тута сылдьаллар. Туохтар татаардар үчүйдүк тута хайыылар көрдөрөллөр. Кынан бар бу худуоһунньуктартан аҕыйах аҕыйаҕы билэбин. Горнай Алтайтан холобур худуоһунньуктары билэбит. Эдэр худуоһунньуктары именно бэйэлэрэ национальнай самоидентификация, самоидентичностарын көрдөрөр худуоһунньуктары. Оннуктар бааллар кынан баран бу үксүн татаардар уонна бу алтайдар диэхпин сөп. Бүрээт омуктара аҕыйах оҕус. Баҕар мин атын билбэтим буолуо. Баҕар туохтарын баалара буолуо, баҕар республика иһигэр. Оннук оттон бааллар, конечно, биллэн турар. Отон ити аҕыйах сан омуктар тиэмэлэрин таарыйабын, онно онно интэриэстээх диэн эттик. Дьэ, ону бу омуктарбыт бэйэ республикабыт эрэ буолбакка атын субъектарга эмиэ олороллор. Ону бу атын субъектарга олорор омуктары кинилэр култуураларын бу чуолаан аҕыйах сан хотугу омуктары ханнык эмэ өссө худуоһунньук бэйэтин болҕомтотун иэнигэр киллэрэр дуу эбэтэр эн соҕотох буолуоххун сөп дуу? Хуох элбэхтэр буолбаады. Атын билигинэн бу Улахан маастардар эмиэ бааллар да. Урут буоллаҕына бу Сэбиэскэй туохаҕына холобура Осиповы кытта Игашев диэн эмиэ үлэлэһэ улахан маастар Осипов бэйэтин интервьютугар эмиэ онно хаста даҕаны этэн турар да. Холобура Сэбиэскэй Союз саҕана Азербайджан даҕаны нуучча даҕаны биллэр улахан худуоһунньуга Таир Салахов диэн баар да кини улахан биһин институтар эмиэ кэлэн хайааччы академик вице-президент биһиги академиябыт вице-президена кини кэлэн хайыр үөрэтээччи кини мастерскойдаах этэ кини эмиэ бэйэтин норуотун көрдөрөр бэйэтин тыйыс айылҕатын көрдөрөр кини үлэһиттэрин көрдөрөр улахан худуоһунньук кини кыыһа Айдан Салахова баар билигин улахан современное искусство диэн туманнык концептуальное искусство диэн мастерскойдаах кини маастар эмиэ үрдээх интэриэһинэй маннык отдельно туохта баалар оннук национальный темаҕа үлэлиир художниктар баалар баҕа баҕа дии Талаан диэн маанахтан аһарбыт. Ону бу уруһуйдуур дьоҥҥо талаан диэн төрүөхтэн баар дуу, эбэтэр киһи үлэлээн, үөрэнэн сатаан уруһуйдуур буолуон сөп дуу. Уонна талаана суох киһи диэн баар да. Эн туох ханаалааххыный ити тула? Талаана суох киһи диэн суох. Ол чахчы. Тоҕо диэтэххинэ мин санаабар талаана суох киһи диэн суох. Үлэттэн үлэ 95 бырыһыана ылар. Талаан, любой киһиэхэ талаан баар. Гынан баран ол талааны бириэмэтигэр уһуннарыахха наада, бириэмэтигэр оннук туох эрэ сабыдыал үөскүөн наада, бириэмэтигэр бу киһи талаанын сайыннарыан наада. Онно туох дьону кытта арааһынай случайно буолуон сөп да. Киһи үйэтин тухары сөбүлээбэт үлэтигэр үлэлээн баран арай пенсияҕа тахсан баран да, грубо эттэххинэ, пенсияҕа тахсан баран арай кини уруһуйдуон баҕарар буолар. Эбэтэр буллаҕына хаҥа тугу эрэ маннык уһаныан да, тугу эрэ оҥоруон. Оннук оннуктар элбэхтэр бытта. Холобура, мин мин буллаҕына профессорым Шишков академик этэр этэ. 95% үлэ, 5% талаан. Ол иһин бары эһи бары талааннааххыт, но эһигиттэн улахан худуоһунньук бу үлэһит эрэ киһи тахсы үлэһит эрэ буоллаххытына улахан худуоһунньук буолуоххут диэн этэр этэ. Онон кырдьык мин киниги сөпсөһөбүн. Үлэ, үлэ, онно өссө төгүл үлэ булара дии. Бары талааннаахтар. Оттон эн бэйэҥ таһымҥын, хатабылгын хайыннараргар, үрдэтэргэр хайдах дьарыктанаҕыный? Туохха болҕойоҕунуй, тугу чуолаан интэриэһиргээн көрөҕүн иһин биир киһи биир да үөрэммитинэн эрэ муҥурдаммакка өссө хайдан иһиэн наада буоллаҕа дии. Ону бу ойууһут, уруһуйдьут киһи хайдах бэйэҕин хайыннараҕыный бу чуолаан бэйэҥ эйгэҕэр? Это бу биһиги профессиябыт эмиэ хатылыам специфическэй соҕус биһиги бу 12 сыл үөрэнэбит, быраастар курдук. Интиэсэ тугу студияны аахпакка туран. 5 сыл училище, 6 сыл 6 сыл академия, институт. Ол иннинэ оскуолаҕа өссө 2 сыл студия, ити хас буола 13 сыл буола. Билигин өссө мин буллаҕына аспирантураҕа үөрэнэ сылдьабын 3 сыл. 15 сыл буолар. Аспирантура буллаҕына эмиэ подмастерские. Ол 15 сыл тухары Онтон өссө эбии иһин биир ол тиийбэт. Онтон эбии бэйэн самостоятельно үлэлиигин, үөрэнэҕин. Бу искусство туга эйгэтэ улахан куйаар курдук буоллаҕа дии, киэҥ куйаар курдук буоллаҕа дии. Нет предела совершенства. Тоҕо урукку маастардары көрөбүт, генийдары, бу Рафаэль, Леонардо да Винчи, Микеланджело деген көрөбүт. Хайдах таах курдук эдэр хаастарыгар эдэр хаастарыгар улахан шедеврдары оҥорон хааларбыттарый да ону санаатаххына мин олох туох диэххэ сөбүй атын олох куһаҕан буолбатах диир курдук һин бир бэйэҕин хайыыр булаан тэҥнээн көрөҕүн буллаҕа дии һин бир бэйэҕин бу искусство эйгэтигэр мировой искусствоҕа һин бир бэйэҕин хайыаххын наада тэҥнээн көрүөххүн наада иһин биир сыһыаран көрүөххүн наада маны бу баһааспар баччаны тугу ситистим диэҥҥин ол улахан сыал буолар буоллаа дии ол иһин өрүү сайдыы уонна үөрэнии диэн өрүү маннык бииргэ барар уонна үйэн тухары барар худуоһунньуктарга оннук особенно уонна атын даҕаны культура искусство эйгэтигэр ырыаһыттар кинилэр эмиэ куоластара уларыйар, ол куолаһы хайыннарыаххын наада. Артыыс киэн эмиэ үйэтин тухары хаҥа оруоллары оҥорор. хаҥаны билэр, хаҥа дьон атын дьон кытта билсэр, көрсөр, ону кини сыанаҕа көрдөрөр. Хим биир оннук курдук. Ол сыалай улахан школа буллаады. Отон искусство бары эйгэтигэр авангард диэн өйдөбүл бар. Ди? Бар. Хайдаҕа эрэ уратытык, наһаа артхауснайдык баҕар буолуон сөп. Ону бу хаха сыһыаннаах, хаха төрүт элеменнэрин туһанан ол авангард оҥоруу төһөптөөҕүй уонна бу хаха киэнэ онно киирэн биэрэр кыахтаах да? Отон авангард диэн туох оскуола фундаментальнай туга тирэҕэ суох буоллаа дии. Авангард это любой киһи авангардын дьарыктаныан сөп буоллаа. Бэйэтин кини мин маннык көрөбүн. Били билин этэллэр дии. Мин маннык көрөбүн дииллэр. Мин маннык көрөбүн. Ну, художник так видит. И все. Ну, это самое, как бы, главное, туох дииллэрий? Блин, нуччалыы Я так вижу диэн буолар да. Аны авангард биир оннук курдук холобура. Билигин билиҥҥи үйэҕэ, билиҥҥи кэмҥэ хайа баҕар киһи худуоһунньуккунан аатырар. Үөрэҕэ да суох буол, уруһуйдуур холустаҕа красканы ну ньаҕайдыыр буоллаххына уже худуоһунньук аатырыаххын сөп диэн оттон оннук элбэхтэр бытта дии. Аха, онно буллаҕына онон ити авангард диэн, конечно, туох оҕус халтархай оҕус туох Унда били маннык туга хуох, тирэҕэ хуох, тирэҕэ хуох да. Оттон били история искусстволан көрдөххүнэ, конечно, ол били хайды бириэмэ туга болар буллаҕа дии. Ити холобура хүрбэһи сүүйэҕэ арааһынай бите улахан туохтар буолар, хэрии буолар, революция буолар. Ол барыта искусствоҕа хайыр дьайар. Ол иһин дьон бу бириэмэни көрдөрөөрү, худуоһунньуктар бу бириэмэ, ол бириэмэни көрдөрөөрүлэр, ол дьайыытын, ол эволюцияны, ол сэриини көрдөрөөрү оннук формалара уларыйар. Реализмтан тэйэллэр. Онон оннук ити объясняйдынар. Ол бириэмэ, бириэмэ тутулуттан көрдөрөр. Мин билигин классическое искусство үрдээҕин хайдан турар, уонна үрдээҕин востребованный. Онно буоллаҕына билиҥҥи биһи бириэмэбитин арый спокойнай соҕус бириэмэ. Онно дьон буоллаҕына арый үрдүкү искусствоны били хайыы сатыыллар эбит. Сыаналыы уонна үрдүкү искусствоҕа маннык чугаһыы билэ сатыыллар. Ол иһин билигин классическое искусство өссө даҕаны хайдар билиҥҥи этэҥҥэ буоллахпытына биэһэн сыл өссө хайдыахпыт дии саныыбын. Классическое именно искусство. Классическое уонна духовное искусство диэн эттиҥ дии. Онно НПМ университекка кэпсэтиибитиннэ кэпсэппитигэр массовай култуураны култуура туһунан оҕолорго билиһиннэрэбин онно онно лекцияны ааҕабын диэн. Оннотон бу хайдах гынан ойуулур дьүһүннүүр искусствоны киэҥ араҥаҕа, киэҥ эйгэҕэ таһаарыахха сөбүй? Ону уһуолларынан эн тугу көрөҕүнүй? Онон тиийэр наада дуу, эбэтэр ол отой наадата суох, туһааннаах дьонугар тиийэр буолаҕа тиийдин, наадыйбат киһиэхэ оттон өйдөммөтүн диэн бириинсип эмиэ баар буолуон сөп. Онто үрдээх интэриэһинэй боппуруос, онно үрдээх ыарахан боппуруос дии саныыбын, тоҕо диэтэххинэ биллэн турар, манна киһи бэйэтэ талар. Киһи бу худуоһунньук туох Кини дьоҥҥо тугу этиэн баҕарара уонна буоллаҕына дьоҥҥо үйэҕэ хаалара ол ити арыый атын атын туохтар. Бу туох диэн бар информационное пространство диэн бар дии и культурное пространство диэн бар нууччалыытын эттэхпинэ. Бу информационное пространствоҕа биһиги үлэлиир буоллахпытына ол аата биһиги бу бүгүҥҥү теманы актуальный теманы острай теманы там экология буоллун, там политика буоллун, любой темаҕа да, который сейчас остро стоит. Бу темаҕа үлэлиэххэ сөп, онно бу теманы таһааран түргэнник түргэн үлүгэрдик көрдөрөн баран, оҥорон баран массовай массовай сыанаҕа этэргэ дылы да көрдөрөн таһаарыахха сөп, онно бу, бу, бу биллиилээх, бу бүгүн биллиилээх буолаҕын. Бу информационное пространство күн күн түүн уларыйа сылдьар. Бүгүн эйиин билиэхтэрэ хасын эн суох буолуоҕун. Бу, бу отдельно пространство. Онтон культурное пространство диэн бу эппитим курдук улахан улуу худуоһунньуктар, шедеврдар, искусство улахан көрүҥнэрэ, формалара үйэлэргэ хаалбыт туохтар шедеврдар изобразительное искусство буолбакка театральнай игин улахан сыана искусствота. Ол булбаҕана үйэлэргэ хаалар буллаҕа дии. Кинилэр булбаҕана информационнай ол тема тугу таарыйбат информационнай бу бүгүҥҥү актуальный теманы таарыйбат. Кинилэр булбаҕана вечный темаларын оҥор таарыйар. Киһи, киһи эйгэтэ, киһи айылҕата, киһи дьону кытта, киһи киһини кытта сыһыана, айыл, киһи айылҕаны кытта сыһыана, биллэн турар таптал, да, дьоҥҥо таптал, бэйэҕэ таптал, айылҕаҕа таптал. Бу вечная тема. Киһи, киһи, киһи туга красотата, да, ис, ис, ис туга туруга. Бу вечная тема, бу тема буоллаҕыттан культурное пространство өрүү хаалыаҕа. Если бу темаҕа үлэлиир буоллаххына, мен санаабар оннук художниктар, оннук искусство дьон оннук үйэҕэ хаалаллар буоллаа дии. Ол иһин онтон манна уустук вопрос ыарахан туох суол турар. Мин билигин хаччы өлөр охсоммун байах суохпун наада дуу, эбэтэр миигин кэлин дьон билэр, кэлин дьон билиэҕэ, кэлин үлэ хартыналарым, үлэм хамнаһым хаалыаҕа, дьоҥҥо хаалыаҕа диэн бу икки сыал турар. Ону ону можно совместить, но это как бы очень информационное пространство очень опасный путь. Хамнас үп-харчы туһунан таарыйан аастым, ону бүгүн Лукансины кытта көрсө барабын диэппэр дьүөгэм эрэ эттэ. Хайаан даҕаны маннык боппуруоһу ыйытаар. Дьоҥ эһэргэҕэ туох диэн өйдөбүл бар? Худуоһунньуктар ойуулуур дьон биир үксүн хамнаһа дьон буолаллар уонна кинилэр хайдары били бэйэ-бэйэлэрин ис истэриттэн ойуулууллар уонна ол иһин кинилэр хамнас аахсыбаттар диэн. Ону билиҥ эйгэҕэ ол ол этиини олохтоох диэн этэҕин дуу уонна ол хайдаҕай билиин уопсайынан худуоһунньуктар төһө хаччылаах дьонноруй диэн көнөтүнэн инник ыйыттахха. Ааты сөп худуоһунньуктар дьадаҥы дьоннор буолла Кинилэр баайдар, кинилэр ис санааларынан, кинилэр ис өйдөрүнэн баайдар дии саныыбын культура дьоно. А так финансово хаччы өттүнэн кинилэр дьадаҥылар, биһиги дьадаҥыбыт. Кинилэр буолбата биһиги дьадаҥыбыт. Тоҕо диэтэххинэ биһиги бэйэбит бу үлэни оҥорорбутугар үлэлиирбитигэр биһи бэйэбит бэйэбитигэр үлэлиибит. Биллэн турар биһиги билиҥҥи бириэмэҕэ биһиги бу капиталистическай стройдаах бириэмэҕэ биллэн турар иһин биир кыратык отун аһыахха наада, кыратык сынньаныахха наада, кыратык кыратык олоруохха наада. Ол иһин иһин биир хакас ылаҕын була хакас ылабыт, хакас оҥоробут. Ону үксүн буллаҕына, оттон холобур мин миигин именно конкретно миигин туһунан ыйытар буоллаххына, мин буллаҕынаттан хакас оҥоробун биллэн турар. Но оннук элбэхтик сакааһынан үлүһүйбэппин. Миэхэ билигин бүгүн бу биир бу примерно бу кэлэр кэмҥэ хас эмэтэ туох эмэтэ наада буолар буоллаҕын тугу эрэ улахан атылыһыахпын баҕарар буоллахпына мин оҥоруом ылыаҕым. Онтон оннук харчы туһугар эккирэтэр. Диэбиккэ диэри дьонтон хакаас киирэр буоллаҕына дьон туох интэриэстээх биир үксүн тугу эрэ чопчуман ойуулаа диэн хакаастыыллар да эбэтэр хайдах буолар О, дьон өйө санаата араһанай буолла. Ким тугу кто во что горазд ким тугу баҕарара араһанай. Миигин эдэр миигин эдэр кыраһыабай кыыс гын оҥор диэн биэһэн этте аастаах дьахтар миэхэ кэлэн этэр онно миигин мин эдэрбин оҥор Кынамман хаатыскам олох хуох үчүгэй хуох аны бэйэм представляйдаан оҥордум. Онно тугу сөп. Миигин айылҕаҕа кэргэммэр билэхтиэм, хыбинньэх олорорбун оҥор диэбит. Арааһына миигин кэргэммин кытта оҥор. Үксүн портрет, үксүн буллаҕына айылҕа, онно буллаҕына арааһына маннык фантазиялаах дьоннор эмиэ бааллар. Эн ойуулуур буоллахха бэйэҥ баҕаҕынан ойуулуур буоллаҕыҥ дии. Дии бэйэҥ тугу толкуйдаабыккынан, туох идиэйэ кэлэн түспүтүнэн, онтон бу хорудаҕынан ойуулуур хайдаҕый уонна ол уустук дуо? Хорудаҕынан оҥорор уустук, ол иһин этэбин дии ылаһа табаппын, үксүн үксүн ылаһа табаппын. Бүгүн сөп, махтанабыт. Бүгүн ата биһиги ыалдьыттардаахпыт. Бары телевизор нөҥүө, күөх экран нөҥүө ыалдьыты кытта ыытааччы олорорун курдук истэ олороҕут, истэһэргии олороҕут. Онно баҕар кимиэхэ эрэ ыйытыылаах буолаарай? Ыйытыы баар буоллаҕына биэриэххитин сөп. Ыйытыы билигин бака суох буоллаҕына толкуйдуу олоруҥ. Өссө биирдэ санатабыт, кэпсэтиигэ эһиги кыттыһаҥҥыт, ыалдьыппытыгар ыйытыы биэриэххитин сөп. Оннуттан кэпсэтиибитин алгы илдьэрэбит буоллахпытына, эн кэнэҕэс киото биэс сыллааҕы бэйэҕин хайдах көрөҕүнүй диэн примитивный оҕус ыйытыы биэрэбин. Оттон улаханнык оннук инники былааннаммаппын. Мин хайдах эрэ били бэйэм туохпунан олоробун. ощущениебынан бүгүҥҥү билиҥҥи бириэмэҕэ хайдах бэйэбин туохтуурбунан, чувствуйдуурбунан да мунчубут эттэххэ олоробун. Хайдар оннук курдук бүгүҥҥү күҥҥэ үөрэбин, бүгүҥҥү күҥҥэ бүгүҥҥү күнүм ситиһиилээх буолун диэн хайдары испэр билэ саныыбын. Онно та улахан оннук былаан диэн суох. Айар куттаах дьон наһаа көҥүл дьон буолаллар. Көҥүл наһаа. Көҥүл дьон ону эн олоҕуҥ бэйэҥ олох күннээҕи олох олоҕуҥ биир күнүттэн кэпсээтэххэ эн күнүҥ хайдах ааһарый? Күнүс икки чааска уһуктан утуйан турабын. Күнүс икки чааска. Отол айар куттаах киһиэхэ ол барастыгын ылла. Онтон харсырдааҥыбын аһыыбын, суунабын, тараанабын, кыратык өссө обычно уһуктан бараммын өссө икки чаас сытабын кинигэ ааҕааччыбын. Кинигэ ааҕабын, сарсыарда новости биһэт көрөбүн, интернет интернекка новости ааҕабын, онтон туран уһуктан өссө эбиһэт кофе иһэбин, онтон үлэлэрбин көрөбүн, бэҕэһээ тугу оҥорбуппун көрөбүн, түүннэри тугу оҥорбуппун, түүн үс чааска дуу, биэс чааска дуу тугу оҥорбуппун көрөбүн, сыыһа эбит, куһаҕан эбит диэн хаҥаттан оҥоробун. Чон оннук эмиэ онтон түүн биэс, сарсыарда биэс чааска дуу Онтон хасыныгар эмиэ күнүс үс чааска уһуктабын. Ото бэйэҥ үлэҕиттэн олус астыммыт, бу наһаа табылынна диэн дуоһуйбут ойуулардаах буолуохтааххын. Дии? Онно баар буолуон сөп. Эрээри биир үксүн айар куттаах дьон, айар эйгэ үлэһиттэрэ уруккуларын көрөн бараннар пыыпа маны мин оҥорбутум дуо диэн хайда эрэ кэмсинэ, бу куһаҕан, бу мантыка итэҕэс эҥин диэн этэр түгэннэрдээхтэрий хону буолааччы. Баар буолуо оннук аха. Баар гынан баран били урукку үлэлэрбин көрдөхпүнэ үксүн хайдах эрэ үчүгэй чэпчэки бааһана кэлэр. Үчүгэй баҕайы оҥорбут эбиппин диye курдук. Тоҕо диэтэххинэ били наивный соҕус конечно биллэн турар. Ди мастерство тиийбэт, ремесло тиийбэт, гынан баран били туох эрэ иһигэр ис туох бар, турук бар урукку үлэлэрбэр. Ону биллэн турар, ону хайдах эрэ испэр чэпчэки баайтык үчү баайтык туох воспоминаниялар кэллилэр. Уонна уопсайынан ити үлэ үлэни хайыыр үксүн сөбүлээбэккин хайдаҕым буолбутун. Бүтэр үлэни оҥорон бүтэрэҕэ биир сылы быһа бу улахан хартыына оҥордум. Бүтэр онно уллаҕына хайдах эрэ кураанахсыйыы кэлэр дууһаҕар. Үлэни оҥордум, онно ол туһунан уже ханыаххын баҕарбаккын, көрүөххүн баҕарбаккын. Онтон кэлин-кэлин элбэх бириэмэ хас эмитэ биир сыл ааспытын кэннэ, икки сыл ааспытын кэннэ таххан хостуугун, эбэтэр быыстапкаҕа көрөҕүн, онтон эй үчүгэй эбит дьэ, эбэтэр куһаҕан эбит диэн буолар. Оннук курдук. Онтон оннук инник өр баҕайы сүгэһэр курдук били ол үлэни толкуйдаабыт үлэҕин оҥоро сылдьаҕын, ханаҕар ханаан мунньустар, тууйуллар, оҥороҕун, онно били как гора с плеч уходит. Ол иһин буллаҕына ыытан кэбиһэҕин. Онон уже көрүөххүн баҕарбаккын буолан хаалар, оннук буолан хаалар. Онтон урукку үлэлэрбин хостоон көрдөхпүнэ, холобура, туох курдук, дневник курдук эбит. Ой, бу быһыллаахха. Билин мин памятым дьигинэн билиҥҥи кратковременный оҕус памяттаахпын. Онтон үлэлэрбин хостоодохпун ол ханаан кэлэбин. Ээ, бу манна сылдьаммын, Мароккоҕа сылдьаммын бу оҥорбут эбиппин. Хас 2015 сыллаахха. Ээ, бу Египетка оҥорбут эбиппин. Били дьадаҥы оо, манна өлөрө сыспыттара, кыргыы сыспыттара, манна халыы сыспыттара, диэбит Дол Востокка ханныра да Маракешка. Оннук курдук, хайдах били ханаан кэлэҕин, ээ, бу Израильга хайаабытым дьадаҥы киһини оҥорбут уруһуйдаабытым диэбит курдук. Киһи то истээччилэр бүттэҕинэ выставкаҕа сылдьар дьон буолуохтаахтар. Мин холобура хартыына уруһуй выставкатыгар бардахпына, хайаан даҕаны бу уруһуйаатыгар харахпын хатыыбын. Уонна хайдаары бу хибээһи булан көрө сатыыбын. Ону бэйэн хартыыналаргын ааттырыҥ судургу буоларый уонна ити элбэх толкуйтан тахсар дуу? Наһаа ааттыһаттан ааттыыр түгэннэр баар буолаллар дуу эбэтэр аат эрдэттэн хайдах эрэ төрөөн тахсан хаалар дуу? Ити эмиэ арааһынай ити холобура бастаан уобарас кэлиэн сөп, онтон аата кэлиэн сөп. Хороҕор наоборот аат тахсар, онтон ол аатыттан образ тахсар. Ону кини маннык арааһынай туохтаах. Билбэтим ол хайдах кэлэрин. Оттон үксүн буллаҕына хайдах эрэ били гармонично баайытык хайаан такааччы. Ааттыыргар бастаан хахалы аат кэлэр да нууччалыы аат. Нууччалыы аат кэлэр. Тоҕо диэтэххинэ мин били үксүн манна хаһыйар быыс хайаабаппын дии көрдөрбөппүн дии. Таска, тасамукка ол иһин булан нууччалаат кэлэр, конечно. Ото бу аат очоҕуна бу хартыына аатын эрэ курдук буолар. Хайдары кини ис номоҕор, ис хоһоонун арыйан биэрэр эгин курдук оруолуча функцияны толорбат биир үксүн. Үксүн хуох хартыына бэйэтэ зритель көрдөҕүнэ хартыынаттан бэйэтэ хайыахтаах. Аата да хуох билиэхтээх, чувствуйдуохтаах тугу хана туох хана кэлэрин, тугу бу хартыына туох туһунан буоларын кэлиэхтээх. Билиҥҥи концептуальный современный искусство бар дии. Бары билэргит буолуо. Онно бастатан туран быыстапка кэлэр буоллаххына аннотацияны ааҕыаххын наада маннык маннык улахан. Эбэтэр буклет, ол буклеты барытын үөрэтиэххин наада. Онтон киирэн бараҥҥын, залга киирэн бараҥҥын хартына аатын ааҕыаххын наада. Ол хартына аатыгар өссө баччакый сүүсчэкэ тыллаах маннык сыалай аннотация бар. Ол ону ааҕыаххын наада. Онтон биирдэ хартына көрүөххүн наада. Мин онно ол булаҕына миэхэ олох ыраах туох ол оннук миигиттэн оннук ыраах. Тоҕо диэтэххэ мин санаабар бастан туран хартыына бу физический хартыына дьайыахтаах зрительгэ. Уонна ол хартыына аата да суох, ким тугу хаһан оҥорбута да суох, информацията суох, бэйэтэ информация биэриэхтээх. Киһи текстан буолбакка хартыынаттан ааҕыахтаах ис хоһоонун. Мин инньэ Оччоҕуна биир үксүн итиннэ искусство интерпретации диэн үлэлиэхтээх. Бу көрөөччү бэйэтэ тугу өйдөөбүтүн, бэйэтэ бу кинини бу хартыына туох толкуйга аҕалбытын, баҕар уруһуйдьут, хоруйааччы тугу этиэн баҕарбытын буолбакка, бэйэтэ тугу хайдах турукка сылдьарынан тугу баҕар булан ылан көрүөхтээх диэн оннук оннук буолла зритель бэйэтэ хайдах туох жизненный опыттааҕыттан да тугу элбэҕи көрбүтүттэн истибититтэн онно бэйэтэ хайдах бу билиҥҥи турукка хайдах бэйэтин чувствуйдууруттан ол онтон тутулуктаах эмиэ буоллаҕа дии ол хартыына кинини киниэхэ хайдах тугу этэрэ эмиэ онтон тутулуктаах буоллаҕа дии Ол иһин аат игин диэҥҥэ бу концепция, ис хоһооно, худуоһунньук хаһан мин санаабар хаһан даҕаны вообще худуоһунньук диэн мин живописец диэн эппэппин, худуоһунньук диэн артыыс, худуоһунньук диэн музыкант. Кини бэйэтин үлэтин туһунан мин санаабар улахан элбэҕи кэпсиэ уохтаах. Үлэтэ кэпсиэхтээх. Мин не дии саныыбын. Ол иһин били миигиттэн бу хартыына туох туһунан диэн ыйыталларын олох сөбүлээбэппин уонна отун отун көрүн бэйэҕит туох дии саныыргытынан диэн эппиэттиибин өрүү. Отон эһиэхэ даҕаны эһиги эйгэҕитигэр даҕаны критиктэр диэннэр бааллар. Дии сыаналыыллар, сыана баһаллар. Оны ааһан бэйэҥ аспирантураҕа үөрэнэҕин, университекка да сыаныыгын, һин биир наука эйгэтигэр, киэлитигэр киирэр буоллаҕыҥ дии. Ону бу искусствовед учуонайдар бу худуоһунньуктары, хартыынаһыттары кытта биир эйгэҕэ сылдьыахтаахтар дии саныыгын дуу, эбэтэр иккиэн тус-туһунан дьоннор кинилэр көрүүлэрэ хайдыһыан сөп уонна бу хартыына тула иккиэн тус-туһунан санаалаах буолуохтарын сөп. Тоҕо бу холобура эн хартыынаҕа тугу эрэ атын толкуйдуугун, ол эрэ бу искусствовед учуонай теориянан сыаналаатахха эн маны эппиккин диэн эйиэхэ хардарарын көҥүл дии саныыгын дуу? Ото кини үөрэхтээх искусствовед хор буоллаҕына, конечно, кини бырааптаах буоллаҕа дии. Оннук этэр, бэйэтин ийэтин хаҥарар. Конечно, ону кытта мөкүспэккин буоттун. Холобура, бэйэн маннык этиэххин сөп, оннук буолбатах. Мин дьиҥинэн оннук хайааҕын там. Онно оннук этэр эмиэ сыыһа дии саныыбын. Оттон если киһи оннук көрбүт буоллаҕына, обата эн или бэйэн бэйэн хатаабатаххын, кыайан тиэрдибэтэххин, ол тугу этиэххин баҕарбыккын, кыайан тугун тиийбэтэх да, сөптөөхтүк оҥорботоххун кыайан тиэрдибэтэххин буолуо. Ол иһин мин санаабар оттон искусствоведтары кытта мин элбэх табаарыстардаахпын, доҕоттордоохпун искусствоведтар бары үрдээн өрүү бииргэ хайыыбыт, быыстапкаларга сылдьабыт, көрөбүт, истэбит, кэпсэтэбит, санаа үллэстэбит. Аны буолаҕына өҥ-дьүһүн психологията диэн өйдөбүл бар дии. Холобура, бу ааптар үксүн биир үксүн маннык өҥө тутуу буолаҕата кини хайдах эрэ хараҥа дьүһүннээххэ ордук хонньуйбут буолуон сөп, ордук дьэрэкээн буоллаҕына кини өрө көтөҕүллүбүт настроениелаах дьон ойуулаабыт буолуон сөп диэн. Ону кытта эн төһө сөпсөһөҕүнүй? Өҥ-дьүһүн бу киһи толкуйун ааптар суруйааччы настроениетын кытта сибээстээх дуо? Ото ти билим марын эппиккит авангард диэн. Оти как раз ити авангардка итини дьэ кинилэр теориялыыллар бу мин кини маннык кыһыл оҥорбут буллаҕына кини туох эрэ оннук маннык диэн. Баар баара булла то ти больше психология түттүн буллаҕа ди. Туох арт-терапия диэн бар ди. Арт-терапия диэн бар, ол туох онно холобура элбэх туохтар, куруһуоктар, элбэх туохтар студиялар бааллар, как раз арт-терапиянан дьарыктаналлар. Онно кинилэр хайдах оҥорор ньыманы толкуйдаабаттар, кинилэр бэйэлэрин просто эмоцияларын таһааран, бэйэлэрин ис туруктарын били хайаан красканы краска өҥүнэн нөҥүө көрдөрөн хайыылар оҥороллор буоллаҕа дии. Ол эмиэ оттон искусствоттан арыйчы баҕар тэйиччи буолуо дии саныыбын, кынан баран дьиҥнээх дьиҥ чахчы искусствоттан кынан баран оттон син биир ол оннук көстүү эмиэ баар, онон нормальный. Искусствоттан арыйтайыахха уонна бэйэҕэр кириэххэ, бааҕар кинигэ ааҕабын диэт, хайаан даҕаны күн аайы кинигэ ааҕабын. Ордук тугу ааҕаҕыный? Туох эйигин интэриэһиргэтэрий? Хайаан да күн аайы кинигэ ааҕабын диэт. Туох интэриэһиргэтэрий эйигин? Үксүн булаҕына мин хомойуох иһин урут элбэҕи ааҕар этим. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан, училищеҕа үөрэнэ сылдьан, онтон бу кэлин били бириэмэ тиийбэт курдук барыта. Ол иһин буллаҕына үксүн туох биографическайдары ааҕабын. Үксүн буллаҕына художественнай литератураны хомойуох иһин биллэн турар аҕыйаҕа ааҕабын. Гынан баран Ити Суорун Омоллоону оҥорбутум дии былырыын. Суорун Омоллоону оҥорорбор элбэх аудио, аудио туох истибитим. Били өйбөр сөргүтэ таарыйа били оскуолаҕа барбыт программалары ыйан элбэхтик испитим, истибитим уонна аты кэпсээннэрин, сэһэннэрин аахпытым, хоһооннорун. Оннук буолааччы ол били үлэ үлэҕиттэн тутулуктаах. Били бу үлэ билиҥҥи үлэлии сылдьар туох хайыр буоллаххына материал оннук сөптөөх материал ааҕаҕын. Ол миэхэ оннук. Маҕалата үлэҥ этабын кэпсээбитин, хартыына хайдах оҥоһулларын, итэмиэхтэн аһардын хайаан даҕаны мин источниковай базаны кытта, литератураны кытта үлэлиэхтээхпин, образпын ордук чочуйарым, чочуйарым инниттэн диэн дии. Онно эн ордук туохха тирэҕирэҕиний? Ханнык литератураҕа? Этнографическай материаллары, фольклорнай материаллары болҕомтоҕор киирэллэр дуу, эбэтэр онно биир үксүн ханна ордук тирэҕирэҕиний диэн ити боппуруос. Оттон холобура ити туох обряд одевания якутской невесты диэн оҥорбутум бүтэһик хартынан улахан бу сылы быһа оҥорбут үлэм. Ону оҥорорбор буоллаҕына туохтары аахпытым ити миэхэ үчүгэй баай Александра Прокопьева миэхэ кинигэттэ билсэбит. Ону бүгүн ити как раз кинигэ тыластым якутские украшения 17-18 веков диэн Турдаата тахсыбыт монографиялара. Турдаата тахсыбыт монографията, ну хатан үчүгэй булан атыластым, онон үөрдүм аҕай. Итинник кинигэлэри элбэх, миэхэ кинигэлэр элбэхтэр, онно буллаҕына туохтар Носов монографиялара баар. Ол Носов монографията кини буллаҕын үрдээх улахан үчүгэй худуоһунньук, улахан худуоһунньук уонна иллюстратор буллаҕа дии. Археологическай раскопкалартан били хостоон оҥорбут акварельнай тонкай үчүгэй бай акварельнай үлэлэрэ сыалай туох научнай улахан үлэ буллаҕа дии. Ол ону тутуһанабын. Кини үрдэ элбэх оҥорум. Эрги былыргы хааскалары туһанабын. Былыргы историческай хааскалары, в том числе Попов киэннэрин. Онтон итинник тиийэр уонна бэйэм эмиэ эбии эбэн оҥорон биэрэр буолаҕым. Иһин бир документальнай эрэ буолбакка, иһин бир художник буоларым быһыытынан иһин бир кырдык эбэн сабан оҥорор буолаҕым. Отоннук эбиликтэбиккин дьон хөргүлүү көрбүтэ бар дуо? Хайа эбит баҕар исписэлиис кэлэн һуох бу маны сыыһа гыммыккын оннук буолуохтааҥын диэн эйиэхэ претензиялыы кэлэн сөбүлээбэтэхтэрин биллэрэ сылдьыбыттара? Оттон оннук улахан претензия курдук буолбатах, но сүбэ-ама курдук эппиттэрэ. Били урут өссө кыратык поверхностно соҕустук сыһыаннаһар эбит буоллахпына, билигин более туох соҕустук капитальнай соҕустук хайыыбын сыһыаннаһабын да. Училищеҕа училищеҕа үөрэнэ сылдьаммын онно оҥорор этим, онтон көрөбүн онно сыыс элбэх сыыһалар бааллар, холобур таҥаска, сапка, бу илин-кэлин кэбиһэр хайдах игин онно кыратык кыра сыыһалар иһин бир бааллар буоллаҕа диэн. Ол иһин ону ол үлэлэрбин оттон үксүн били хайаабытым. Ликвидировал, уничтожил. Вот. Биһиэхэ хаһаригэр худуоһунньуктары бэлэмнээн таһаарар үөрэммит училищеҥ баар. Онааһын үрдүк үөрэххэ Тааркатааҕы государственнай культура уонна искусство института баар дии. Онно биһиэхэ искусство эйгэтэ хайа баар эйгэни кытта тэҥҥэ хайдан иһэр. Холобура киинэ буоллун дии, тыйаатырбыт буоллун, күн бэҕэһээ боһотуртааҕыта бу күннэргэ народнай артыыскаланныбыт ырыаһыт дии. Онон бу эн ойуулуур дьүһүннүүр искусство туругун, билиҥҥи туругун хайдах сыаналыыгыный? Холобур, эн киин сиргэ олороҕун, уонна атын регионнарга бу искусство хайдах хайдарын билэр көрөр буоллаҕыҥ дии? Биһи республикабытыгар дии. Ойуур, именно ойуур дьүһүннүүр искусствоттан биһиэхэ. Талааннаах оҕолор бааллар. Мин санаабар, аты билигин туох оҕус кэм дии саныыбын. Арыычча ыарахан, ыарахан переломный оҕус кэм дии саныыбын. Все же мин өрүү сүбэлиибин эти студенттарын кытта көрсөрбөр туохтаах возможностьтаах буоллаххытына центральный туохха баран үөрэнин туттарсын диэммин. Тоҕо диэтэххинэ все же Москваҕа да буоллун, Санкт-Петербурга да буоллун, все же онно биһиги үөрэтэр, биһиги институппут үөрэтэр ньымата буоллаҕына музейдары кэрийии. Биһиэхэ, конечно, үчүгэй үрдээх үчүгэй музейдардаахпыт, западноевропейскай коллекциялаахпыт. Гынан баран ол аҕыйах, ол тиийбэт. Москваҕа, Санкт-Петербурга улахан Италияттан постоянно выставкалары аҕалаллар, западноевропейский искусство постоянно выставкалары аҕалаллар. Иһин бир били бандык гуще событий, культурных, культурных событий булбаҕын дии. Ол иһин ол барыта биллик сабыдыллыр. Аны били этэллэр, оо, мин кыайан табыллыбат, талааннаах паайа оҕолор училище оҕолоро баалларын, оо, мин табыллыбат, хаччым суох диир. Ону бэйэм хайдах туттарсан киирбиппин били санаан кэлэбин өрүү. Мин буллаҕына улаханнык баайа уйун оҕото буоллах булаам дии, дэриэбинэҕэ улааппыппын ийэм учуутал, аҕам разнорабочий этэ. Ол иһин буллаҕына оннук чэ иһин оттон туох оннук хаччалаах дьон ыаллар буотах этибит. Мин били кыраһыртахпына, ону училищеҕа үөрэнэ киирбитим, миэхэттэн биэрбиттэрэ хаччы хайда били карманные расходы. Аны уллаҕына били художник туга краска хынытыгын хүрдээх ыарахан, хобуста хынытыгын хүрдээх ыарахан. Онно өрүү били хүрдээх затратный буллаа диye. Ол иһин быһырдаах нужно много вкладываться в себя и в работу. Ону били училищеҕа киирэн бараммын ол үһүс ыйын курстан мунньан хаҕалаабытым хаччы. Били мин сыалым-соругум диэн Москваҕа барыахпын наада. Аны хаччы хуох курдук, аны ол кэмҥэ били 13 сылардаахха били туох буола сылдьыбыта дии, били туох кризис кризис буола сылдьыбыта дии. Аны ол баҕана мин ол үһүс курс кэнниттэн дэлби хаччы мунньаммын, билиэппин бэйэм атыылаһаммын, Ону дьоннор перед фактом турарбытым. Мин Москваҕа барабын, бу сотору бу аҕыйах нэдиэлэнэн буллаҕына туох буолар диэммин прием документов буолар, онно мин успейдыахпын наада, уже билет ыллым диэмин маамабар этэбин. Аны улаҕаны соһуйбутаҕай, отун ыыппыта. Вот оннук бараммын үлэ боҕону илдьэбитим. Аны улаҕана ол тиийэн бараммын кими да билбэппин, Москваны билбэппин. Фин онно хайдах эрэ барыта бэйэтэ буолуохтааҕын курдук случайно, случайно, случайности не случайно дииллэр дии. Оннук общагаҕа киирбит, киирбитим, хостелга олорбутум, барыта һээкэйим ынырык элбэх, биир чемодан уруһуйдаахпын, биир чемодан били туох, олорор таҥаһым, онно улаҕана өссө урулуоннаах хартыналарым. Ону онтон били институкка кэлэн бараммын били чемоданнарбын иһин хаалларан бараммын арай таһырдьа табахтыы турдум. Ол табахтыы турдахпына зажигалка көрдөөтө биир киһи. Саастаах оҕус киһи, ну, оҕонньор буолбатах эр киһи, саастаах оҕус. Ону онтон бу зажигалканы биэрдим, онно улахан эт ыйытта Эн ханта кэллин диэн. Онтон мин бу баҕан баһаҕа иһиттэн кэллим, бу туттарсыахпын баҕарабын, ону училищены бүтэрбитим, игин диэн мин эттэҕим диэн. Аны ээ, хорошо, дьэ мин нөмербин хорун эрэ диэтэ. Аны хоруннум. Алексей Николаевич эйин диэтим. Аны хоруннум. Онтон буоллаҕына кини этте туох хассын көрсүөххэ, хассын буоллаҕына көрсүөххэ, хассын мин эн общагаҕа олороҕун дуо диэн ыйытта общагаҕа олоробун онно үлэлэри мин ол күн как раз киирбитим общагаҕа киирбитим онно чэ мин эйиэхэ үс чааска кэлиэҕим үлэлэргин көрдөрөөр диэтэ ону хайдара соһуйдум аҕай бу билигин ону соһуйдум аҕай онтон кини үс чааска кэллэ мин бу баҕана дэлби тэлгэтэн кэбисим биллэрдим общагаҕа бастакы фойетыгар ону били однокурсниктарым баалар абитуриеннар баалар буолла дьону миигин көрөннөр соһуйбуттара хайа бу тоҕо тэлгэтин а сейчас Алексей Николаевич должен подойти Ону бары харахтарын тиэрэн көрөн кэбистилэр. Тоҕо ону буллаҕына онтон өйдөбөтүм. Да, а вы знакомы? Ну да, вчера познакомились. Он оказывается туох эбит, били хамыһыйаҕа олорор член эбит. Онно уллаҕына кини Московский союз художников отделение председателя эбит. Улахан художник, академик эбит. Ону кини кэлэн көрөн критикалээбитэ, манны көрдөрөр, маны көрдөрөөйөххүнэ диэн хүбэ-хүбэ биэрбитэ. Онтон оннук киирэн хаалбытым. Ону ол абитура бириэмэтигэр абитуриеннар бары миигин миигиттэн олох хайдах эрэ чаҕыйа сылдьыбыттар. Тоҕо диэтэххинэ, оо, саха сириттэн туохтаах баҕайы, былааттаах баҕайы уол кэлбит, явно киирэр инди. Мин кими да үлэ пылаам дии. Оннук курдук киирбитим. 10 бастыҥ туохтарга, 10 бастыҥ абитуриеннар истэригэр баар этим. Биир миэстэҕэ 78 аҕуһанча киһи туттарсааччы баар этэ. Тыһыынчанан абитуриент буоллаҕа дии. Аны буоллаҕына абитуриент били туох биһиэнэ хайдаҕый спецификата киирэҕин маннык киһи олорор центрга бачча чааска туох арыллар диэн буолар аудитория арыллар мастерской арыллар онно буоллаҕына үчүгэй миэстэни булуохха наада оннук үс точка бар бу түттэн бу түттэн уонна бу түттэн ну түөрт точка Мольберт ылах суоххун наада, турар суоххун наада, тоҕо дэххинэ 30 киһи бүөлээн кэбиһэр буоллаҕа. Диэн ханна эрэ ону түгэх олорор буоллаххына кыайан көрбөккүн. Аны били мин хараҕым арыйа мөлтөх, ол иһин чугас соҕус били Ол иһин барыта барыта быдьаһыы, барыта ыксал, барыта туох курдук. Сыала хэрии, хэрии курдук. Аха, хэрии курдук этэ. Ол иһин оннук тутусан киирбитим. Онтон кэлин туттарсан киирэн баран мин онтон үөрэммитим. Онон онно уже били үлэлээн игин хаалаабытым. Онтон үһүс курска эмиэ хаччы игин тиийбэт, билиэт игин атылыһыахха наада, кэлэ-бара игин кэһии атылыһыахха да дьоҥҥо наада. Ол иһин буллаҕына үһүс курс кэнниттэн мин хайыан туох диэн толкуйдаабытым. Саха сиригэр кэллэхпинэ туох эрэ тугунан эрэ хаччы өрүнүөххэ наада игин диэбит курдук иннинэ ол иһин буллаҕына туох оскуола тэрийэргэ санаммытым студия ону оҕолору оҕолору үөрэтэн летняя школа живописи диэн били тэрийбитим онно оҕолор куоракка куоракка манна кэлэн аха ол кэн уже билигин алтыс сылбыт буолла Онтон бэттэх тохтообокко хылнаайы ыытаҕын. Онтон бэттэх тохтообокко хылаайын кэлэммин үлэлиибин, хылаайы ыытабын. Күн хылтан хылаайы дьонум элбээн, оҕолорум элбээн иһэллэр. Бу уже 5 сыл подряд сылдьыбыт туохтардаахпын, үөрэнээччилэрдээхпин. Онон дьоннор асыналлар аҕай, оҕолор асыналлар аҕай. Дьоннор бэйэлэрин оҕолорун хайыылар ырытыннараллар. Хаамай кыра, кыра үөрэнээччим үс саастаах, хаамай хаастаах үөрэнээччим 76-лаах түһэтилэҕин буолбат. Искусствонан дьарыктанарга сааһынан хааччах уох. Хааччах уох. Бүгүн отто биһиги истээччилэрбитинэн эн үөрэммит Дьокуускайдаах художественное училище уонна эн үлэлиир хотугу билиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын үнүстүүтүн устудьуоннара бааллар, университет атын даҕаны үөрэх кыһаларыттан устудьуоннар уонна атын тэрилтэлэр үлэһиттэрэ бааллар. Кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп, ыйытыылаах буоллаххытына биэриэххитин сөп. Онуттан туох диэн бу олорор оҕолорго чуолаан биир үксүн эн биир эйгэлээхтэриҥ эн курдук худуоһунньук кэнэҕэһин худуоһунньук буолаар да билигин даҕаны уруһуйдуур дьоҕурдаах оҕолор олороллор ону кинилэргэ тугу баҕарыаҥ этэй уонна туох сүбэлээххиний лайфхак эҥин диэн билигин наһаа моднай тыл баар дии тугу болҕойоллоругар баҕараҕыный Оттон маарын эппитим курдук бастатан туран үлэ. Үлэ, үлэ, үлэ. Онно онно оттон ити сүрүн секрет буолбатах, ити сүрүн сүбэ диэхпин баҕарабын. Уонна атын сүбэ суох үлэлиэххэ эрэ наада. Үлэлиир буоллаххына, үлэлээх буоллаххына дьон көрүөҕэ, дьон билиэҕэ, дьон сэҥээриэҕэ, дьон астыныаҕа. Онтон эбии ол элбэхтик үлэлээтэххинэ иһин биир бэйэн даҕаны киһи быһыытынан даҕаны сформирующий буолаҕын уонна буоллаҕына профессионал да быһыытынан бэйэн ис ис баай били багааһын даҕаны били эбиллэр. Ол барыта үлэттэн таххар. Туох да оннук секрет суох онно сүбэ, ол сүрүн сүбэ буолар. Махтанабын. Бүгүн биһиги Семен Луканси диэн эдэр худуоһунньугу кытта кэпсэтэ олоробут онно Маннык ыйытылаахпын. Бу ыйтыыны элбэх суруналыыс да биэрбит буолуон сөп, эйигин кытта кэпсэппит дьон да элбэх. Лукан Сиду эбэтэр атын хирге ударение туруохтаах дуу, уонна бу туох уолталаах тылый, эн бу псевдонимыҥ дии, ана хосаатыҥ, аналаатыҥ, ону бу аатайан хайдах ылбыккыный, талбыккыный? Бастатан туран Луканси. Луканси. Луканси, аха. Мин ханна эрэ сыыһа хаҥарардааҕын буолан Луканси, аха, ударениета иигэ. Бу буоллаҕына мин эһээм фамилията. Эһээм, хос эһээм болар. Хос эһээм, аҕам өттүнэн. Кини буоллаҕына чистай кытай этэ. Кини 1890 бу 19 үйэ бүтүүтэ 1897 по-моему 98 сыллардаахха. Көһөн Кытайтан туохха кэлбитэ, на золотые прииски, көмүс хостооһунугар кэлбитэ. Алдан районунан. Онтон ол Алдан районунан били көмүс хостуур, онно көмүстээх үрүйэлэригин бааллар буллаа дьэ. Онно көмүс сууйаллар эбит үһү. Онтон бу хүрбэһис үйэ хаҕаланыытыгар как раз туох кэлбит ол кэлии дьону игин үрдээн кырган киирэн барбыттар кытайдары особенно. Кырган ону улааны кини онтон били революция игин уже 15 уон сылардаах уже манна баха иһигэр улахан били хамсааһыннар тахсаннар ол кыргыһыы эккирэтиһии буолбут ол кытайдары. Ол иһин бу улааны кинилэр элбэх буолан кэлбиттэр эбит. Быраата кэлбиттэр, бииргэ олорор биир провинцияттан табаарыстара кэлбиттэр, үксүлэрин барыларын өлөрбүттэр эбит. Ону кини үөһээ Амманан, Алданынан түһэн баран үөһээ Аммаҕа түһэн биһиги дойдубутугар кэллэҕэ дии. Уонна дьадаҥы, дьадаҥы тугу кыыһы, эбэҥки кыыһын кэргэн ылан, дьадаҥы кыыһы кэргэн ылан ыал буолан хайаатаҕа дии. Онно уже хаастаах эбит үһү. Киниэхэ Кытайга улаана биир кэргэнэ уонна оҕото хаалбыт эбит. Харбин, Харбин, Харбинтан сылдьар эбит бэйэтэ. Онно олохсуйан тугу хэттис сыллар кэннилэриттэн оннук онно тас сахан да буолуодаттан сэбиэскэй былаас уже олохтоммутун кэннэ буоллаҕына сэбиэскэй паспорт биэрдэхтэрэ дии. Уже били хайааһын эккиритэһии арый тохтообут. Кини уже били саха били местный кэргэннээх буоланнар кинилэр тыыппатахтар. Оны бэйэтэ үрдээх үөрэхтээх эн киһи баҕайы эбитэ үһү. Ушуунан дьарыктанар үһү, оҕолору ушууга дьарыктанар үһү, дьарыктыыр үһү. Билиҥээҥҥэ дылы кырдьаҕастар өйдүүллэр, саныыллар уонна махтаналлар. Сэрии хаҕана буоллаҕына кини ол Кытайтан аҕалбыт оҕуруот сиэмэлэрин ыһаан, сүрдээҕин дьону били хайаан хаппыыста, репа олордон ол аһаа Пушкин аатынан холкуоска үлэлээн, агрономунан үлэлээн, оттон дьон дьон олоҕун быыһаан билигин сүрдээҕин махтаналлар. Ол иһин кини били онтон буллаҕына дии эппитим фамилияҕа төннүм. Онтон буллаҕына били сэбиэскэй паспорт билдэхтэрэ дии. Ону кини Ву Ханчжоу диэни холбооннор Ву Канси диэбиттэр. Уонна Дьөгүөр диэн аат иҥэрбиттэр. Ол иһин Егор Вуканси диэн ол кини фамилията мин буллаҕына билигин туох курдук Харысхал курдук псевдоним курдук ыла сылдьабын. Кини аатын үйэтитэ, кини кини биһи төрүппүтүн бары билиэхтээх булахпыт диэбит да. Ол иһин була мин кини аатын үйэтитэ курдук. Онон биһиэхэ хайдах эрэ бэйэбэр испэр сүрдээх сөп түбэһэр дии саныыбыт. Хайдара Семен Луканси. даҕаны бассар баҕай. Ол иһин онно кини эмиэ уһун үрдэ уһун метр 98 таах киһи үрдүк киһи. Вот. Сөп, интириэһинэй. Ол иһин оннук. Ыйытыы бар, баһаалыста. Истэбит. Бэйэҕин билиһиннэр. Добрый день. Она не включена. Раз, раз. Слышно меня, да? Иһиллэр үчүгэй. Ну, добрый день, Семен. Я, конечно, не могу так красиво говорить на якутском, как Игорь, поэтому лучше на русском задам, да? Вы говорили про авангард и современное искусство. И как я понял... Можно погромче? Погромче можно? Как я понял, вы приверженец классической такой образцового искусства, да? И, ну, как, от вас как-то пренебрежительно звучало вот отношение к авангарду и современному искусству, то, что там что угодно можно там накалякать и стать известным, да? Но при этом у меня возник такой вопрос, да, если вы стремитесь к чему-то такому вечному, то, что останется после вас, да, то авангард ведь это передовое искусство, которое как бы смотрит на будущее, да, угу. С такой перспективой на будущее, то есть как тогда художнику сделать прорыв, то есть если вы все время придерживаетесь каких-то образцовых канонических угу. прям параметров, можно угу. сказать, да, тогда как вот сделать прорыв в плане создания каких-то новых форм искусства, да, если вы всегда будете как бы больше таким снобом, который как-то сверху смотрит на современное искусство, на авангард и так далее. Ыйытыыгар махтанабыт. Спасибо большое за вопрос, Ян. А, да, действительно, нет, во-первых, я вам скажу, что я не пренебрежительно сказал, потому что я все это прекрасно понимаю и придерживаюсь, да, действительно придерживаюсь классического, классической трактовки, да, скажем там, классических форм. Ну, это объясняет тем, что я учился в академической школе, как Суриковский институт, но я совершенно с пониманием отношусь и с большим уважением отношусь авангардному искусству. Это был вопрос к тому, что как выражает эти цвета, ну, это к этому вопросу был. Поэтому я сказал, что да, цвета там, сейчас я сказал, очень большая тенденция к тому идет, что открывается много курсов, открывается много каких-то школ, которые занимаются именно арт-терапией. Когда людям дается объявление, там, за один день вы станете художником, за один день вы напишете картину. И я к этому имел в виду. Поэтому тут я не и объяснял авангард с исторической точки зрения, когда, вот, например, авангард, да, в 20 веке были импрессионисты сначала, было вообще импрессионистов же так гнобили страшным образом, потому что у них это новая тенденция, новое течение, что нельзя так с природой, ну как бы природу так изображать. Они тоже говорили, что это вот небрежно, небрежная живопись. Так, а сейчас мы импрессионистами восхищаемся, а потом оно уже пошло, да, она как бы пошел в модерн, да, в авангард, и потом и вот эти вот измы, футуризмы и так далее, и тому подобное, да, кубизмы и так далее. И это все нормально, это все в рамках исторического контекста, потому что там были очень большие перипетии исторические, и это влияет на искусство. И я говорил об этом, что это очень сильно влияет на искусство. Сейчас я не знаю, какое у нас время. Возможно, у нас, ну, так как я как бы человек довольно вот закрытый и не сильно так, скажем так, не слежу, что за миром творится, хотя, наверное, очень стоит и надо, но есть художники, сейчас очень разнообразие форм и выражений, поэтому сейчас очень сложно говорить, куда искусство идет, какие формы приобретает. А я это говорю только со своей точки зрения. Например, я уже не могу начать делать абстракцию, для того, чтобы развить искусство. Но это уже невозможно. А это все происходит совершенно постепенно. Я же не знаю потом через 20 лет, как я буду изображать. Возможно, я буду вообще, кстати говоря, абстракционистом. Поэтому я громко никогда так не говорю. И это все, конечно, сложный вопрос. И нет каких-то однозначных ответов. Можно я докончу тогда свой вопрос? Да. Получается, вы, придерживаясь каких-то образцовых канонических, классических форм и параметров, да, при этом как таким художникам, академическим, можно сказать, да, образцовым, сделать что-то новое, сделать какой-то прорыв, вот в этом состоял мой вопрос. А, я понял вас. Что-то новое создание, да. А, я понял вас, но, к сожалению, я вам тут разочарую, потому что в искусстве уже все сделано. Все сделано. К сожалению или счастью, потому что мы видим огромное количество шедевров, все сделано. И тут ничего нового как бы и не придумаешь, и, мне кажется, не надо придумывать. Нарочито стараться придумывать что-то, но это все будет, как бы, все искусственная история будет. Поэтому нужно по своим каким-то ощущениям делать то, что тебе нравится, делать то, как ты хочешь и как твое позволяет мастерство. В этом и будет развитие. Да, то, что исходит естественно, это естественный процесс, то есть создания. Все равно человека что-то волнует, какие-то есть переживания. Это нужно показывать, это нужно рассказывать зрителю. И никогда не нужно, мне кажется, в этом плане вот молодым художникам посоветую, чтобы сделать какую-то вот специально какой-то прорыв. Ну, не, прорыва вы не сделаете, потому что ну, все создано. Просто по своим ощущениям идите, по своим ощущениям, по своим каким-то ну, по порывам, внутренним порывам. Да? Если у вас любовь, ну, вы выражите эту любовь. Ну, я это грубо говорю просто. Да? Если у вас какая-то вот, не дай бог, трагедия, какая-то боль, ну, выразите эту боль. Это будет правда, и это будет, как бы, люди это воспримут, это люди прочтут. Тут нельзя вот так вот именно для, ради прорыв, ради прорыва. Такого не бывает. Вы со мной согласны, наверное? Махтанабыт. Вот, что-то я еще хотел сказать к этому поводу, но уже забыл. Сөп, өсө ыйытыы баар, пожалуйста. Дорооболоруҥ, мин аатым Маша, маннык ыйытыылаахпын. Границаттан төһө элбэх заказ кэлэрий? Төһө элбэх ылаҕытый? Тас дойдулартан. Тас дойдулартан дьэ быйыл бу ааспыт сылга заказ вообще суох этэ, практически суох этэ. Онтон быйыл бу Лондонтан биир заказ кэлбитэ, ону буллаҕына, оказывается, кыайан ыыппат эбиппин, тоҕо диэтэххэ Великобритания полностью сабыылаах эбит, саҥа саҥа вирустан сылтаан туохтар-хуохтар эбит, рейстэр хуохтар эбит. А так сылга, если оннук сыл, били хас штука, хас заказ диир буоллаххына, ну сылга 2-3 примерно, где-то так. Былырыын холобура вообще суох этэ. Сөп алгыы истиэххэ. Дорооболорун. Мин Дьулуур оҕонньоороп диэммин. Хотугу норуоттар тылларын уонна искусстволарын үөрэтэр институт бастакы курсун устудьуонабын. Туох диэн ыйытыахпын баҕарабын. Холобура эһиги хотя саха тылынан эн диэн буолар. Но набыы этэбин. Туох айар куттаах киһи буоларын быһыытынан били холобура туох диэн баар дии. Били айар куттаах киһи били хаһан баҕар хайа баҕар түүн да буоллун, сарсыарда да буоллун били иэйиитэ киирэр. Ону мин эмиэ бэйэм билэбин, тоҕо этэргин бэйэм суруйарынан дьарыктанабын. Ону эһиги холобура эн били холобура түүн холобура хасын аҕыс били преподавательбыт преподавательгын дии. Ону холобура допустим хасын 10 чааска ынырык наадалаах мунньах, онтон арай 2 чааска кыайан утуйбаккын. Туох эрэ иэйии киирдэ, тугу эрэ көрдүн, тугу эрэ уруһуйдуоххун баҕардын. Ону хайдах туттунаҕын дуу эбэтэр һин биир түүннэри даҕаны оннук айар үлэҕин оҥоруоххун наада дуу? Оттон если туора хассар да турар буоллахпына диэн этэ да. Иэйии били холото суох кэмҥэр дуу, ханна эрэ тумньук оҕус кэмҥэр киирэ хааллаҕына туттунаҕын дуу эбэтэр син биир биир айан баран биирдэ тэйэҕин? Өйдөөтүм аха. Оттон син биир били холобура туохтан тутулуктаах ситуацияттан тутулуктаах буоллаҕа дии. Холобура оҥорор буоллахпына били бириэмэ баар буоллаҕына оҥоробун. Онно буоллаҕына режимин режимим син биир уларыйар дьэ. Если эрдэ туруохтаах буоллахпына, ханна эрэ барыахтаах буоллахпына эрдэ турабын хай син биир ону лучше утуйбаппын да ороҕор ситуацияттан тутулуктаах. Уонна бэйэн ис туруккуттан тутулуктаах. Улаханнык убайбыт улахан, конечно, утуйар буоллаан дии. Онтон иһин туохтаах буоллаххына үлэлиигин, онно эбэтэр утуйумуоххун да сөп буолар. Все по-разному на самом деле. Интэриэһинэй араас ыйытыылар киирэллэр. Өссө ыйытыы баар? Студия туһунан ыйытыахпын баар. Студия туһунан. Сайын үлэлиир. Аһаа, сайын үлэлиир. Студиям буллаҕына сайын үлэлиир. Биир ый кэриҥэ. Ханнык ыйга? Бэс ыйыгар, от ый, бэс ыйын бүтүүтүгэр хаҕаланар, от ыйын бүтүүтүгэр бүтээччи. Ону хайдах Ону буоллаҕына обычно биир ый иннинэ ыам ыйыгар туох биллэрии таһаарабын социальнай ситимнэҥҥэ Инстаграмҥа уонна мин били www.vacancy.ru сайтаахпын официальный ол онно эмиэ туох таххар били заявка бланката тахсар холобур онно заполняйдааннар били заявкалабыт Платный буолар. Аха, платный буолар. Примерно атын сыананы үрдэтэ хатаабаппын. Урукку урут уруккаттан 7 5 мөһөөх булааччы. Ол 5 сыл тухары 7 5 мөһөөх ол биир курс сыаната. Онно буоллаҕына 13 занятие киирэр. Нэдиэлэҕэ үстэ, 13 ту, аха 13 ту сыыһа эппэтэхпинэ. Онно буоллаҕына онно холобура нэдиэлэҕэ үстэ иккилии час. Аха, онтуган оннук если маннык түҥэтэн хайаатаххына көрдөххүнэ биир занятие там үстүөт эрэ мөһөөх курдук сыаналанар. Ол була үрдээх чэпчэки. Олор манна биир занятие балтараа тыһыынча дии. Ханна үлэлээччигитий? Туохха Национальный художественный музейга биирдэ буола сылдьыбыта, арахсан хаалла. Национальный художественный музейга буола сылдьыбыта, оттон буллаҕына туохха Чаевтар ааттарынан Дьокуускайдааҕы гимназия, саха гимназия. Инстаграмҥа киирэн киһи билсиэн сөп да. Онтон буоланна холобур туох босхо тыйга бар да хартыгаларын тахсааччылар да. Тахсааччылар аха босхо тыйга Ханна киһи туохтан хөбүй хантан тахсааччы Дьокуускайга билигин Сардана фабрикаҕа аҕыйах үлэ баар аҕыйах. Биэс чэпчэкилэр. Онно чэпчэки буолар чэпчэки. Дьокуускайга мин өрүү били ыйыталлар итинник ити вопроһу постоянно ыйыталлар. Дьокуускайга атылыр буллахпына мин сыанам Төһө буолар примерно? Ой, уон биэстэн хаалар. Онтон Москваҕа атылыр буллахпына олох атын сыл. Кыраныысса таһыгар атылыр буолха это третья цена. Ол иһин мин биир дойдулаахтарбар постоянно били чэпчэки гынаатым. Ол иһин биир дьоннор ыарахан дииллэр, гынан баран атылыһы баҕарар дьоннор элбэхтэр. Чэпчэки атлаһын сөптө. Ол эбэтэр буоллаҕына били хайааччыбыт интернет нөҥүө эмиэ хакаастанылааччы. Бу аныгы ыччат бу эдэр өссө буола оскуола оҕолоро билигин мин көрдөхпүнэ аниме стилинэн уруһуйдууллар дии. Ол хайдах анимени бу аныгы течение курдук көрүөхпүтүй или хайдах? Эти аниме диэн буллаҕына туох буллаҕа иллюстрация буллаҕа дии. Ага, иллюстрация. Ол иһин буллаҕын атын аниме вообще как из отдельной массовой массовой культуре хим биир улахан течение курдук киирэ сылдьар. Тоҕо диэтэххинэ билигин эдэр ыччат да үрдээҕин үлүһүйэр дии. Мин санаабар нормально. Тоҕо диэтэххинэ кини били изобразительное искусство буолбатах буолай. Все-таки анимация уонна иллюстрация. Тоҕо диэтэххинэ кини ырыалаах, кини текстаах, онтон аниме бэйэтэ буоллаҕына визуал, визуальный часть, картинка. Да, ол картинкаҕа мультик курдук анимация дии. Ол буоллаҕына иһин бир изобразительное искусство буолбатах. Но элбэх баҕайы били эдэр оҕолор үксүн мин били оскуолаҕа эмиэ кэлэн хайыыбар оскуолаҕа кэлэннэр били копия оҥороллор. Аниме оҥоруохпун баҕарабын инньэ. Мин балтыларым, бырааттарым эмиэ аниманы нормально, үчүгэй. Мин боҕом художественнай школа үөрэнэр эп. Онтон буоллааны дьиэтигэр уруһуйдуур уруһуйдара барда аниме уруһуйдар. Ону этэбин атын ньыманан уруһуйдаабаккын дуо диибин. Ону буола бу аныгы туох ити мода көрүҥэ быһылаах ол иһин ити анименан эрэ уруһуйдуур. Аты урут урут буллаҕына биһи дьоммут биһи дьоннорбут иин хаҕана хэбиэскэй хартыынкаларыттан били хэбиэскэй мультиктартан уруһуйдааччылар диэн бир оннук кутук буолла дии. Аха били ну погодини ген уруһуй холобура өйдүүм ну погодини уруһуйдааччыбын. Блин, просто бир тот же самый ну погоди, только били а бир оннук это естественно, это нормально. Конечно, это нормально. Это же как кубиры наши. Вот. Поэтому это нормально. Ыйытыы бар. Залга ыйытыы ох буоллаҕына микрофон үлэлиир да микрофоммут эмиэ араҕастатар. Сөп. Биһиги оттон хин олордубут, сэһэргэстибит, кэпсээтибит, ыалдьыппыт санаатын оноотун иһиттибит, кини искусство, талаан, иэйии, бэйэтин олоҕун, үлэтин-дьаһаҕын туһугар туох көрүүлээҕин, туох санаалааҕын отто иһиттибит. Оннуттан бу кэпсэтии хайа эрэ өттүнэн барыгытыгар даҕаны интэриэһинэй буолбут буолуон сөп диэммит биһиги наһаа эрэнэбит. Уонна Семеҥҥа бу аҕыйах кэмҥэ кэлэ сылдьаҕын Дьокуускайга онно биһиэхэ бу ыҥырыыбытын быһа гыммакаҕын, суолталааҥҥын биһи кэпсэтиибитигэр кэлэн кыттыбыккар махтанабыт уонна салгыытын даҕаны айар үлэҕэр хаҥа да байыылары, хаҥаһаахтары баҕарабыт. Биһиги биэриибитин манан түмүктүүбүт. Биһиги биэриибит өссө биирдэ хатылаан этэбин арый атын форматынан. Подкаст лайв, лайв подкаст диэн тахсар. Онон бүгүн биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет оранжереятыгар ботаническай саад курдук эһиги бу истээччилэр өскөтүн подкаһынан истэлэр буоллаххытына аттыбытыгар туох баар күөх сибэкки үүнээйи бу курдук эйгэ оҕолорун биһиги истиҥник иһирэхтик кэпсэттибит уонна биир тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабыт биһи кэпсэтиэхпит иннинэ ыалдьыппытыгар Семеҥҥа билиһиннэрбитин биһи подкаспыт сахалыы тылынан тахсар диэн онно хайдах эрэ уустугурдуох курдук санаата киирэн ылбыттааҕа ол эрэн бу кэпсэтии былаһан тухары Сементан киһи били истии уһуоҕун сөптөөх хахалыы наһаа били мээнэ тылга тутуллубат тыллары иһиттим онон наһаа эргии сэҥээр иһиттим диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын онон бу Семен ийэ тылыҥ алгыстаах тылыҥ бэйэҥ төрүт култуураҕар һыстыгаһыҥ эйигин мэлдьи арчылыы араҥаччылыы сырыттыннар Махтал. Чэ, ыалдьыттарбытыгар кэлэн истибиккитигэр, сэргээбиккитигэр махтанабыт. Биэриибит манан түмүктэнэр. Аныгыс көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолуҥ.